Bonswar zot tou, nou konmans nou bilten nouvel avek bann gran tit parey labitid. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman en prozedelwa ki pe demande ki bann parti politik i aksepte lasistans pour devlopman imen atraver ranforsi kapasite ek loportinite formasyon par bann lenstitisyon lokal, osi byen ki bann aletranze. CEPS i donn formasyon bann lorganizasyon non-gouvernmantal lo fason pour ganny plis finansman pour zot proze lye avek lanvironnman e osi sanzman klima. Osi dan bilten tanto, zofisye lapolis dan init lanket krim finansyel in zwenn dan en latelye pour ranforsi kapasite nasyonal pour detekte, fer lanket e redwir krim finansyel. Nouvel an detay aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman en prozedelwa Political Parties Registration and Regulation Amendment Bill 2025, sa swivan deba ki'n ale pandan lazournen antye ozordi. E loter sa prozedelwa i manm elekte Mont Buxton, Gervais Henrie, ki'n anmenn sa dan kad en Private Members Bill. Msye Henrie in dir ki sa prozedelwa i konsern size devlopman imen atraver ranforsi kapasite ek loportinite formasyon par bann lenstitisyon lokal, osi byen bann ki aletranze. Me avan prezantasyon sa lamannman, ti annan en mo kosyon sorti kot Speaker Roger Mancienne. Ombudsman e Human Rights Commission ki'n eksprim serten konsern lo sa lamannman propoze dan sa Private Members Bill ki ti'n depoze par Onorab Gervais Henrie, notaman se ki sa lamannman i kapab lev serten pwen konstitisyonnel. Tou manm i okouran sa bann kominikasyon akoz sa in ganny sirkile avek zot osi, anmenmtan ki in ganny sirkile avek mwan. Donk, mon pa bezwen repete ki annan dan sa kominikasyon. Me dapre Konstitisyon, Ombudsman i annan drwa e responsabilite anmenn okenn lalwa devan Lakour pour zize si i anliny oubyen non avek Konstitisyon. Mon'n pran an konsiderasyon bann pwen ki'n ganny mete par sa de lenstitisyon lo sa Bill. Mon'n deside ki sa pa nesesit sispann konsiderasyon sa prozedelwa par Lasanble. Onorab ki'n anmenn sa Bill i annan son privilez pour li kontinyen avek son Bill. Ranforsman kapasite i enkli plizyer aktivite, parmi annan lasistans teknik, progranm lantrennman, tour letid e provizyon resours avek lekipman pour amelyor performans e fonksyonnman en lorganizasyon. Msye Speaker, ozordi dan Sesel, nonm mwan en lorganizasyon ki enkli brans egzekitiv pei, setadir servis piblik, bann lakonpannyen paraetatik e prive, legliz, bann lorganizasyon non-gouvernmantal, sa menm Lasanble ki nou pe asiz ladan ozordi, zidisyer obor nou, san oubliy lezot antite konstitisyonnel, partikilyerman bann ki dan sa koalisyon entegrite, larme avek lapolis Sesel, eksetera, eksetera, ki pa ofer devlopman kapasite pour zot travayer atraver letid e lasistans kek lorganizasyon lokal ou enternasyonal detanzaot. Sa ki pa fer li, anvoy premye ros avek nou. Me sertennman ou pe rode akoz mon'n anmenn en lamannman dan sa lalwa ki gouvern lanrezistreman avek regilasyon parti politik, sirtou apre diferan kote in enpasyan pour ekout mon rezondet e esey devinen lo zot menm avan mon lentervansyon la bomaten. Avek sipor Lasanble Nasyonal, mon anvi anmenn sa lalwa, sa lamannman, akoz depi son lentrodiksyon, le 9 Desanm 2014, in entrodwir en diskriminasyon dan nou pei. In entrodwir en lenzistis kont nou pep ki fodre ozordi nou tonm dakor pour korize. Manm LDS ki'n pran laparol in siport sa prozedlwa, tandis ki bann manm US in koz kont. An 2014, Mr Speaker, ti annan en parti politik dan sa Lasanble Nasyonal. E sa sete zot, Parti Lepep. Apard en dimoun ki ti asiz lo ban lopozisyon, e sa sete Msye David Pierre. Sete sa konteks politik an 2014, ler sa lamannman ki nou pe rod amande ozordi in vin devan Lasanble. E nou konnen ki an 2014, parti ki ti o pouvwar, Parti Lepep, ti pli feb, pli fay ki ti'n zanmen ete, apard, obviously, la konmela. E nou konnen akoz, Mr Speaker, akoz ti annan nou, lo nou kote, nou ti'n sorti dan Lasanble pour montre egzakteman defayans politik dan nou pei. E lalyans ti'n leve e ti pe menas parti ki ti o pouvwar. Akoz lavey en eleksyon, nou war ki Onorab Henrie i vin avek en Private Members Bill e pe demande ki bann lorganizasyon enternasyonal e menm lokal i kapab ede donn finansman, me selman dapre li, zis pour capacity building. Mr Speaker, capacity building, wi, mon pou dakor ki li vreman enportan sa pour tou travayer, e ler li in fer son lentrodiksyon, in fer en lespes melanz konmsi pour fer pas sa pli byen, in fer melanz ant servis piblik, bann dimoun ki travay dan servis piblik ek nou politisyen. La nou pe koz pour parti politik la. Nou pe koz pour parti politik. I annan de nou lot kote, mon koleg Onorab Loizeau in dir pour dir sa Bill li menm ki pe ganny anmennen, sa petet pour, sa i mon mo ki mwan mon pou servi, pour uplift en pti pe kapasite bann pti parti politik. I pe sey praise bann pti parti politik, i pe dir pour met pti parti politik anler ki SPPF pa'n gete. Me eski sa i vre? Akoz zis bomaten mon'n tann Onorab Georges, enn i praise bann pti parti politik, pe sey dir zot pou uplift li avek sa proposed Members Bill ki Onorab Henrie in anmennen. Me Onorab Georges in dir lekontrer ler ou gete li. Akoz Onorab Georges i paret mwan i pa'n kontan ki Msye Barry Nourrice ti lo SBC yer swar pe eksplike. E in dir ki zot pe deside pour deal avek SBC akoz yer swar in pas sa msye ki mwan mon pe nonm son non, Msye Barry Nourrice, ki ti pe donn son pwennvi lo sa Private Members Bill ki nou pe diskite la ozordi. Mr Speaker, eski si ozordi mon afilye avek en parti politik, mon pa sipoze kapab epanouir mon ledikasyon akoz i annan serten restriksyon ki ganny mete? E si sa pe ganny fer dan mon pei par en lorganizasyon enternasyonal, eski mon devret ganny anpese pour mwan zwir sa e vin pli, mon pou met li dan en term ki nou kontan servi, pli gran ki ozordi mon ete, konmsi mon ava annan en leksperyans an plis pour mon kapab fer sir ki mon pe deservi mon pep e piblik ki'n elekte mwan, menm sa bann ki pa'n elekte mwan, dan en pli bon fason? Mon krwar la nou pe al, annefe, kont Konstitisyon si nou pe anpes sa. So, kekfwa si nou ti'n get konstitisyonnalite sa Lalwa letan i ti pase, nou ti pou war pour dir in breach nou Konstitisyon. Zot sel bi se vol sa eleksyon. Akoz ki zot pa ti fer sa prosedir pour sa Bill vin en prozedlwa devan Cabinet e answit vin devan Lasanble? Ki urgency i annan ek sa Private Members Bill? Si Ombudsman, Human Rights in eksprim zot konsern, savedir sa i en gro problenm, Mr Speaker. Sa i montre ou ki LDS ki en parti ki pa enterese ekout personn. Zot santi ki avek sa mazorite absoli in fer zot vin so powerful. This bill stinks. e i santi loder koripsyon. Lefe in prouve ki si ou war LDS pe taye pour fer en keksoz, konnen ki zot pe al benefisye enormeman. Anvi lentere piblik e osi deba ki pe annan lo bann lamannman ki pe ganny propoze dan lalwa lanrezistreman e regilasyon parti politik, Komisyon Eleksyon in klarifye son pozisyon lo sa prosesis lezislatif. Dan en kominike, in dir ki konman en antite konstitisyonnel ki mandate pour sirvey bann size ki annan pour fer avek eleksyon, i fer bann rekomandasyon regilyerman e propoz rekomandasyon lo lezislasyon ki tonm anba son responsabilite. Komisyon Eleksyon in fer remarke ki Konstitisyon e lalwa pei i donn pouvwar bann manm Lasanble Nasyonal pour anmenn PNQ, enkli ki bann ki lye avek lalwa parti politik, e ki dan kad Lasanble sa prosesis i en laspe lezitim e legal. I dir ki responsabilite pour fer deba e adopte bann tel lamannman i pirman en zafer Lasanble Nasyonal atraver en vot. Komisyon Eleksyon i osi dir ki menm si zot zwe en rol administratif e donn konsey lo gouvernans elektoral, i napa lotorite pour anpes prozedlwa ganny entrodwir oubyen ganny adopte dan Lasanble. I dir ki sa i en privilez ki Lasanble i annan. Komisyon Eleksyon in osi fer remarke ki okenn parti ki santi ki pe ganny afekte par okenn lamannman ki ganny fer dan lalwa, i annan drwa anba Konstitisyon pei pour anmenn en ka an kour. Minis pour Ledikasyon in dir ki laport Liniversite Sesel i reste ouver pour bann etidyan etranze. Minis Justin Valentin ti fer remarke ki bann lesanz avek lezot liniversite i neseser pour etidyan etranze konsider vin fer bann kour a lonterm isi. En lot benefis se ki etidyan etranze i promot Liniversite Sesel avek zot bann koleg. An plis ki sa, bann etidyan etranze ki vin isi pour bann pti formasyon i kapab retournen pour swiv en formasyon pli long. Dokter Justin Valentin ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. Pandan sa dernyen 3 an, UNISE i resevwar an mwayenn 6 a 10 laplikasyon sak lannen. An se moman, UNISE i annan trwa etidyan enternasyonal ki'n ganny enskri lo son bann progranm dan sa bann domenn swivan: Diploma in IT and Computing, i annan en Nizeryen. MA in Peace and Conflict Resolution, i annan en Hungarian. Dan BSc in Environmental Science, i annan en Morisyen. Tou le trwa etidyan pe pey zot prop letid e zot pe reste Sesel pandan ki zot pe fer zot letid. Dan progranm Doctorate in Business Administration ki konmanse an Septanm 2025, i annan en Franse ki pe ekspekte vini. Li osi i pou pey son prop letid. Pour le moman, i pa ankor ariv dan pei, me i pou antre pour li konmans son progranm an Septanm 2025. Tou etidyan etranze pour le moman i pey menm pri avek bann etidyan Seselwa. Bi UNISE, sa i en metod, se pour atrakte plis etidyan enternasyonal dan son bann progranm. I annan bann benefis, byensir, bann benefis ekonomik ki kapab arive letan i annan bann etidyan enternasyonal. Ou konnen, sirtou i annan bann pti lendistri ki benefisye. Par egzanp, vitman la, ou kapab mazin bann lendistri ki bann dimoun ki lwe lakaz, par egzanp, i kapab benefisye. E osi bann, mon konnen, etidyan, byensir, ki pe peye direkteman, i pe anmenn reveni dan lekonomi pei. Donk, i annan sa benefis ekonomik, byensir. E apre, i annan osi benefis ki etidyan li menm, sa kominote entelektyel sa pei i gannyen. Akoz letan ou vwar etidyan enternasyonal, sirtou ki vin dan diferan konteks, diferan background, sa i ede pour fer ki, konnen, bann refleksyon, bann rezonnman, bann enteraksyon bann etidyan i vin ris, i vin pli ris, i varye. I anmennen, letan ou war bann etidyan enternasyonal i vin Sesel, i toultan osi i deklans bann relasyon ant swa bann pei ouswa bann liniversite ki bann etidyan swa kot in sorti, ouswa bann liniversite kot sa etidyan i kapab ale. En lot size dan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn ti konsern lakantite etidyan ki'n pran letid pour vin ansenyan sa lannen. Sa ti en kestyon manm proporsyonnel LDS Anne Bistoquet, i ti osi oule konparezon ant sif sa lannen e sif 2024. Pour lannen 2025, en total 42 etidyan in kalifye pour swiv letid lansennyman kot SAIT dan bann diferan kategori. Dan diplonm dan ledikasyon, early childhood, i annan 25 etidyan. E sa 25 etidyan, 8 ladan i sorti direkteman dan S5, 4 i sorti dan A-level, 4 i ti pe swiv en certificate dan child care and development, zot in fer zot IGCSE, e zot in kalifye pour antre dan en lot staz progranm. Sis etidyan, nou apel zot bann mature student, akoz zot in fini S5 plis ki 5 an pase, e trwa etidyan sorti dan progranm upgrading ki zot ti pe fer lannen pase. Dan progranm upgrading, i osi annan 11 etidyan ki la, ki'n antre, e dan progranm aspiring teachers, bann etidyan ki sorti direkteman A-level, i annan sis etidyan. Prezan, an se ki konsern eski i annan amelyorasyon dan lakantite konparab avek lannen 2024, wi, i annan en pti amelyorasyon dan lakantite etidyan ki'n kalifye, me selman sa pa ase. Akoz nou bezwen, nou ti a voudre bokou plis etidyan Seselwa, sirtou etidyan ki sorti direkteman S5, i zwenn lansennyman. Touzour konsernan ledikasyon, bann ansenyan lo Praslin ki'n konplet formasyon lo ledikasyon etik in ganny prezante avek zot sertifika. Sa progranm i enn ki UNESCO i siporte avek bi donn bann dimoun ki travay avek zanfan kot lekol konesans, abilite, parmi lezot bagaz enportan lye avek en bon etik dan lekol. Avan ki zot ti ganny prezante avek zot sertifika, sa bann ansenyan ti ganny fer rapel sa bann bon etik e zot in dir ki zot pe deza vwar bon rezilta sa formasyon e ki son benefis pour lavenir. I fer nou zanfan pour vin bann bon sitwayen demen. Nou pe look forward pour nou annan bann zanfan ki avek bokou fleo ki pe leve ozordi, nou konnen annan bokou fleo. Nou pe look forward pour nou annan nou bann zanfan ki zot pe grandi dan ladrwatir, zot pe grandi pour vin bann sitwayen ki nou, nou pe look forward pour nou vwar demen. E nou osi nou bann teachers, we lead by example, e alors, ler ki nou pe viv sa legzanp, zanfan pe vwar ki nou pe viv, e zot osi pour zot kapab grandi parey avek nou. Ethics i toulezour nou enplimant li dan nou leson PSCE, spirituality toulezour, e nou ganny bokou partisipasyon bann zanfan, e the whole reason behind it was to change, transform the lives, lavi sa bann zanfan, e se sa ki nou'n fer li pour sa premye quarter. Nou war li en sikse, akoz nou tou nou'n on board, e nou'n ganny bann bonbon rezilta. Pour ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal isi Sesel i ganny plis finansman pour zot proze, CEPS in organiz en formasyon pour ed zot devlop byen zot bann demann pour bann don finansyel. Se Critical Ecosystem Partnership Fund ki pe finans sa progranm, vi ki annan bokou potansyel pour bann tel proze isi Sesel. Dan sours anler dan Leo Baie Lazare, i enn bann pli bon legzanp bann solisyon ki imen in servi pour rezoud en problenm dan lanvironnman. Sa landrwa ti pe sek e bann fermye dan zalantour ti pe ganny difikilte avek delo. En proze ti monte pour met en baraz pour bare e anmas sa delo kot in vin en zone imid byen zoli. i annan nesesite isi Sesel pour plis bann tel proze ki ede protez lekosistenm ouswa ede adapte fas a bann risk sanzman klima. Anliny avek sa, depi pli boner sa semenn, CEPS pe ankadre en group dimoun sorti dan diferan lorganizasyon non-gouvernmantal lo sa size. Dokter Barry Norris i konsiltan ki pe diriz sa formasyon. Lide deryer sa capacity building se pour donn zot sa bagaz an relasyon avek size sanzman klima e osi pli partikilyerman lo nature-based solutions, se bann solisyon a la baz lanatir, ok, ki ou kapab servi pour ede dan adaptasyon avek sanzman klima. Ok, adaptasyon dan diferan sans. Nou koz lo kote maren, nou koz lo kote later li menm, nou kote bann diferan lendistri. So bann NGO, plizoumwen zot rol la, se pour resevwar sa bann lenformasyon e pour partaz zot leksperyans, akoz dan diferan NGO, dan diferan areas of life, e anmenmtan, ansanm zot kapab share osi zot leksperyans, e once zot sorti la, lekspektasyon se ki zot pou kapab fer fas avek bann challenges ki relye avek sanzman klima e annan bann lide, bann solisyon ki zot kapab vin avek e bann solisyon ki a la baz natirel. Sa formasyon pe osi montre partisipan lafason pour pli byen ekrir zot demann pour led finansman pour bann proze ki annan pour fer avek ladaptasyon lanvironnman fas a bann danze sanzman klima. Se Critical Ecosystem Partnership Fund, CEPF, ki'n finans sa formasyon pour zisteman ed bann NGO lokal ganny akse avek plis finansman. En peryod letan ki zot fer bann call for proposal, bann lapel pour bann aplikasyon proze. E nou'n war pour dir Sesel i annan tre pe bann lorganizasyon ki fer sa bann aplikasyon. E nou'n war pour dir CEPS i prezan pe zwe sa rol pour esey adres sa problenm. Enn, se donn zot sa kapasite pour zot osi kapab ekrir bann proze. E pa zis ekrir bann proze, once zot resevwar bann proze, osi kapab delivre lo sa bann proze. E sa i pou ede pour ki bann NGO i kapab annan plis kapasite finansman, resours pour zot kapab administre zot lasosyasyon. E anmenmtan ki zot fer sa, zot osi kontribye dan bann proze ki pou ede avek lamelyorasyon sitiasyon sanzman klima dan Sesel. Sa i dezyenm group ki'n swiv sa formasyon. E CEPS pe anvizaze fer ankor en sesyon. Interpol, Afripol e osi diferan partner lokal pe fasilit en latelye avek zofisye lapolis dan init lanket krim finansyel. Sa latelye i annan pour bi ranforsi kapasite nasyonal pour detekte, fer lanket e osi redwir krim finansyel. Seremoni louvertir ti fer kot Reflex 3 Bois de Rose, dan prezans lezot partner init krim finansyel, tel ki Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, zofisye zidisyer, Attorney Zeneral e osi init lentelizans finansyel, FIU. E sa latelye pe fer pandan 4 zour. An Avril sa lannen, Sesel ti ganny klasifye konman pei Lafrik ki annan mwens risk krim finansyel. Sa i dapre nouvo klasman mondyal pour risk krim finansyel pour sa lannen. Avek bi pour kontinyen ranforsi kapasite nasyonal pour detekte, fer lanket e redwir krim finansyel, en group gard dan init lanket krim finansyel pe zwenn dan en latelye. Interpol ek Afripol i de lorganizasyon enternasyonal ki fasilit korperasyon ant lafors lapolis dan diferan pei. Pandan son ladres kot seremoni louvertir, analis lentelizans kriminel kot Afripol, Evans Kitua, in fer resorti ki krim finansyel pe evolye e alor nou bezwen adapte pour anmenn levidans ki kredib. We are meeting at a time when financial crimes are becoming increasingly complex and transnational. From cyber-enabled fraud to cross-border money laundering to the misuse of digital assets and the involvement of professional facilitators, these crimes are evolving rapidly. Law enforcement and regulatory bodies across the continent are challenged to adapt, act quickly, and maintain legal precision in their investigations. The participants will examine core areas such as identifying and leveraging sources of financial intelligence, structuring and executing financial investigations, tracing illicit financial flows and assets, and understanding how emerging technologies are reshaping the financial crime landscape. True impact comes from transforming information to intelligence and intelligence to credible, prosecutable evidence. Asistan Sirentandan Marc Jean, ki responsab pour lanket krim finansyel, i dir ki cryptocurrency, ki en form larzan nimerik ki ganny servi pour bann peyman elektronik, i parmi bann krim finansyel ki pe ogmante. Sesel i enn parmi bann pei ki zer pli gran lakantite bann virtual asset. So, savedir avek nivo ki bann crypto pe bouze, nou ganny bokou response sorti from international. So, nou bezwen otomatikman fer sa seizure, or bokou bann dimoun atraver sa bann asset, zot larzan in ganny pran. Drog osi i enn parmi ki ler nou fer lanket, as much as possible, ki OCU i donn nou lenformasyon lekel bann dimoun ki'n ganny arete, nou get zot bann asset, e si neseser for seizure, ki zot in benefisye ver sa krim. Bokou bann larzan ki annan pour fer avek tranzaksyon drog, i annan pour fer avek bann dimoun osi ki involve dan terrorism. Asistan Sirentandan Jean i dir ki dimoun i bezwen pli vizilan ler zot pe fer tranzaksyon finansyel. Bokou bann dimoun i ganny defraud zot larzan atraver labank, kot dimoun i donn son nimero ATM. Bokou dimoun i pran larzan avek son kanmarad lo fo preteks, e apre i benefisye, swa i aranz lakaz, swa i aste en loto. Mon krwar nou bezwen vin en pti pe pli konsyan dan lafason ki nou les nou ganny atrape dan sa bann sitiasyon ki annan pour fer avek nou kont labank. Nou annan menm lo airport ki bokou dimoun i sey sorti avek gro sonm larzan san deklare, ouswa antre dan pei san deklar larzan. Dapre Asistan Sirentandan Jean, sa latelye i ekspekte ede amelyor nivo bann ka krim finansyel ki lapolis i anmenn devan lakour. Lakonpannyen Swift Lift ki baze Providence pe konplent lapousyer e lafimen par masin koltar. Responsab sa lakonpannyen, Allen Ernestine, in dir ki serten son travayer in bezwen raport lopital. Sa i sa ki nou ti vwar letan nou ti pas kot lakonpannyen Swift Lift ki repar e penn bato. Sa biznes i zis akote sa masin koltar. Bomaten, responsab sa lakonpannyen, Allen Ernestine, in konplent ki lakantite e kalite lafimen ki sa masin pe large i tro bokou e ki serten travayer pe ganny afekte. Depi omwen 5 an la, depi ler nou boatyard in ouver, nou ti la avan masin koltar, me nou'n fer rapor plizyer fwa pour dir sa masin koltar la, i larg en fume vreman, vreman toksik. Nou travayer in deza bezwen al kot dokter, kot lopital. Apre zot in ganny release, obviously, but it's obviously, what do you call it, inhalation of smoke or bad fumes. It's really, really toxic. This gets in your throat like it's into my throat right now. You can hardly talk properly. And it's really bad because when this happens, everybody's got to stop working and take cover. This can't happen throughout our lives. You know, they should do something about it. Msye Ernestine in fer resorti ki in kontakte Minister Lasante. Ler ki nou ti laba, i ti dir ki personn pa ti ankor pase. As it is, ozordi menm mon'n call omwen trwa, kat nimero kot health, mon'n ganny pas isi, pas laba, enn i dir mwan li i ansarz bann zafer manze, lot i dir mwan en lot zafer. E lo kote SLTA li menm ki sa masin i tonm anba zot zirisdiksyon, eski zot in fer kontak, ki zot in ganny dir? Well, SLTA i vreman konn byen ki pe pase, parski dan lepase nou'n sey diskit ek zot, me vreman nanryen pa'n ganny fer, e gouvernman i okouran sa. E mon pa pe fer konplent ozordi zis pour mwan avek mon travayer, for the whole area. Bann zans dan Cascade partou, mon asire zot ganny sa toxic smoke, mon kapab dir. E sa, ler i tap lo bann bato kliyan, bato i vin nwanr, ler ou sey lave, i vin pli nwanr ankor. Responsab sa lakonpannyen i dir ki son bann travayer in toudmenm kontinyen travay, menm avek sa sitiasyon. Masin koltar ki ti anler Petit Paris in pran en pe letan bouz Providence e kontinyen avek prodiksyon koltar. SBC in kontakte Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, SLTA, Parinda Herath, pour konn zot pozisyon lo sa sitiasyon, e in dir ki SLTA pa'n ganny okenn konplent formel konsernan sa sitiasyon. En komite kat eksper apwente par Nasyon Ini in demann Rwayom Ini pour renegosye en lagreman pour retourn bann zil Chagos avek Moris, an dizan ki pa'n garanti drwa sa bann dimoun Chagos. Sa lagreman sinyen mwan pase i retourn souverennte sa larsipel avek Moris, me Rwayom Ini i retenir drwa pour annan en baz militer Diego Garcia, pli gran zil Chagos. Sa bann eksper in dir ki pa anpes pep Chagosyen retourn Diego Garcia i paret an dezakor avek drwa bann Chagosyen pour retourn se zot. En portparol Biro Zafer Etranzer i dir ki bann lorganizasyon enternasyonal, enkli Sekreter Zeneral Nasyon Ini, in akeyir sa lagreman ant sa de pei e sa komite in ganny apwente par Konsey Nasyon Ini pour Drwa Imen, me zot pa travayer Nasyon Ini e zot endepandan avek sa lorganizasyon. Zot dir ki par gard sa baz militer Diego Garcia, pep Chagosyen pe ganny anpese pour kapab egzers zot drwa kiltirel pour al lo later zot zanset kot zot ti ganny pouse. Fanmir e zanmi Wayne Eteve, en garson ki ti mor dan en aksidan moter le 27 mwan pase, in deside donn li en dernyen adye dan en fason spesyal. Sa ti en latonm ki zot in fer an beton ek tiles, en keksoz ki nou pa vwar souvan. Lanterman Wayne ti fer apremidi. Se bann zanmi Wayne ki mont moter ki ti diriz motorcade ki ti anmenn korbiyar ziska simityer Mont Fleuri. Sa konman parti dernyen adye pour zot zanmi. Apard sa motorcade, son fanmir ti'n osi prepar en latonm spesyal pour li. Sa pour non selman montre zot lafeksyon anver li, me osi konman en kado pour son laniverser ozordi. Se Serge Dechamoy Lablache ki kouzen Wayne e ki Wayne ti osi travay avek ki'n fer sa latonm. Wayne ti en travayer spesyal, en kouzen spesyal. E zanmen ti get son ler fini travay, si en louvraz in konmanse, toultan fodre fini avan i ale. Apre ozordi son laniverser, i dezerv en keksoz spesyal. Alor mon ti anvi donn li en zoli kado avan i kit nou. Mon deside fer sa latonm pour li. I en latonm, kat kote i beton. Apre anba i annan later, nou met en karpet rouz lo li, ek son de tiyo pour son serkey apoz lo la. Apre i annan lakrwa ladan, e nou'n kol tiles dan son trou antye konplet. Sof anba i vid, napa tiles. Konbyen letan pran pour fer tou? 3 zour. Sa madanm menm ki'n call mwan kot simityer, in donn nou go ahead. E madanm Mathiot, li ki ansarz kot simityer la. Li dir nou tou keksoz i oke. Pa zis sa trou ki spesyal, e moter osi, epi ler nou'n tir li dan mortuary kot Padayachy, nou'n anmenn li dan son travay, kot i abitye travay dan son korbiyar, in ganny eskorte par en group moter. E nou'n kit li 10 minit dan son garaz, akoz sa zour i ti pe vin kot garaz, i pa ti arive, in ganny aksidan zis avan, 150 pye avan kot i travay. Lafanmir in byen apresye sa zes Msye Chamoy Lablache. War li tre zoli, tre byen. Pi premye fwa konmsi mon pe war la. Mon tre kontan ki sa ki Serge in fer pour Wayne, pour fer sa latonm pour li. Wayne ti en garson ki, ler mon vin isi, nou kontan zwe domino ansanm. Sa en pastan pour li. I ti abitye fer konpetisyon, donn kapot kanmarad tou. Yeah. Sa latonm in sele avek en plak beton pour fer sir ki okenn ler pa antre ladan e pa'n met later lo serkey. Msye Chamoy Lablache i dir ki i swa en lafanmir si zot anvi fer sa bann kalite latonm pour zot defen. Si sa dimoun i spesyal pour zot, pourkwa pa? Mon manman, mon ti fer parey pour li. E Msye René, Prezidan René osi ti fer parey. Apre, i annan en lot msye Praslin ki'n fer parey osi. Mon manman i Praslin osi, i anter Praslin. An loner Wayne, ki ti telman kontan moter, plase lo son serkey i en pti moter. Nou a rapel ki Wayne ti mor le 27 mwan pase dan en aksidan lo son moter e ozordi i ti pou'n ganny 33 an. SEAFCO, lorganizasyon ki regroup bann diferan denominasyon relizye, pe fer en spektak mizikal demen ICCS. Sa spektak pou konmans 5 er apremidi e i pou an direk lo SBC 2. Nou a rapel ki sa spektak i form parti bann aktivite dan kad lazournen Konstitisyon le 18 Zen. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Bonswar.